بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. Báiyain, ibá Suratu Hud. Suratu Hud, Hudor mazé Allah subhanahu wa ta'ala boyan formar. Allaye hoódde kitabun, ibá endilla uggúa kitab, uhkimat ayatuhu, zibár ayatoré hukum gorá giyé. Fitin, summa fussilat, fitin kúli kúliyaré boyan gorá giyé ayatoré. Ayatoré kúli kúliyaré tofsil gorí kúli kúliyaré boyan gorá giyé. Hár torfóttun kúli kúliyaré boyan hone goijjé dé, min ladun hakimin khabir. Zibá sobse bicí hékmot wala ar sobse bicí hóbor rakóiya Allah, Allah híbaró torfóttun ayatoré foóila hukum gorá giyé, mozbut gorá giyé. Fitin ayatoré tofsil gorí kúli kúliyaré boyan gorá giyé, zibá bicí hékmot wala ar zibá bicí hóbor rakóiya, khabir, hár hálotor mazé bondar hóbor raké, bonda ókkolor hóbor raké. Héndilla uggúa Allar torfóttun kitab ibá ki gorá giyé, tofsil gorí kúli kúli boyan gorá giyé. Tóile Allaye Allar kitab ibáre ki goijjé, tofsil gorí kúli kúliyaré boyan goijjé. Tóile ar honíkkattún kúlonor dorhar no, zorurot no. Kiyólla? Allaye nizor ayatoré, nizor kitaboré ki goijjé dé, tofsil gorí, tofsir gorí, kúli kúli boyan goijjé dé hé hotalla. ألا تعبدوا إلا الله. Hé hotalla, Allaye ki hoór, tuáñra honíkiyór ebadot nogoijjó, honíkiyór ebadot nogoijjó mani? Honíkiyór hotá nomainno. إلا الله, ekmattoro Allar ebadot goró, ekmattoro Allar hotá imano. Kiyólla? Allaye zibáye kitab ibá nazel goijjé, hé Allaye kitab ibár ayat ókkoloré kúli kúliyaré boyan goijjé dé hétolla. Allaye hétolla ki hoór? Honíkiyór hotá nomainno, honíkiyór ebadot nogoijjó, إلا الله, illa Allar ebadot goró, Allar hotá mano, yáni Allar kitab Kuran ibár ettiba goró, hén hoódde. Allar kitab ibá loiyaré solo. إنني لكم منه نذير وبشير. Tóile báiyain, Rosúle ki hoódde? إنني, hámaha, aññí, لكم, aññí tuáñrálla, منه, Allah híbaró torfóttun, نذير, uggúa enzar doya. Enzar doya mani jahannamor oinor enzar doya. Tuáñra Allar hotá maniyaré nosolódde óile, Allar kitab ibár ettiba nogoródde óile, tóile mui tuáñrálla Allah híbaró torfóttun jahannamor oinor dhor lagoiya, نذير. وبشير, ar ze Allar kitab ibár uore iman aníyaré amole saleh gorér, hítaralla kúcir hóbor, bacír, bacárot doya, jonnotor bacárot doya. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala ki formaiyé? Tuáñra honókiyór ebadot nogoríba, honókiyór hotá nomaniba, ekmattoro Allar hotá, Allar kalame pak, Allar hotá imano, Allar ebadot goró. Ar Rosúle hoódde ki, mui tuáñrálla Allah híbaró torfóttun enzar doya ar bacárot doya. Toi baade Allaye ki hoór? وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. وأن استغفروا ربكم, tuáñrar Robor hañsé istigfar goró. Tuáñrar Robor hañsé istigfar goró mani astagfirullah foitté hoódde noó báiyain. Ó báiyain, astagfirullah foitté hoódde noó. Ki hoódde? Tuáñrar Robor hañsé tuáñra maf soó. Tuáñrar Robor hañsé tuáñra maf soó. Kiyór maf saité hoódde? Ziín añára bafor dinna dórmo loi soillílam, kufírir dórmo, círikor dórmo, nefakor dórmo, ze bafor dinna dórmo loi añára soillílam, Allar kitab ibár uldha soillílam, Allar ayator kélaf goijjílam, Allaye ki hoódde? Iínottún tuáñra iínoré cúçi di Allattú maf soó, ثم توبوا إليه, fitín Allar mikká tuáñra touba goró, Allar mikká mutuwajju ó. Allar mikká mutuwajju ón mani Allar kitab ibár mikká mutuwajju ón. Allaye ki ki, Allaye Allar kitab ibár mazé ki amor ókkol goijjé dé, Allaye Allar ayat ókkolor mazé ki ki añáráre hukúm goijjé dé, Allar hotá iínoré buzí loi, iínoré buzí loi nizor kolobor eslah goríyaré Allar hotá iínoré koumor hañsé bolak gorá. Tóile tuáñra Allaye hoódde tuáñra ham yián goródde óile, Allattún maf soódde óile, maf saiyaré Allar kitabor mikká tuáñra mutuwajju óiyo dé óile, يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى. Allaye ki hoór, tuáñráre ekkán bála saman diya zaibó, bála matá diya zaibó. Bála saman, sáze saman, duniyair mazé solafira goittí zeto kisímor cis lage, iín Allaye tuáñráre bála saman iín dibó. Ekkán mukorror goijjá wokto foijjontolla. Mukorror goijjá wokto ki? Allaye hár uggúa insánoré ze uggúa 60-70 bosór, ze uggúa ki diyé, háyat diyé, é háyat yiánor mazé Allaye ki goríbou? Ekkán mukorror goijjá wokto foijjontolla tuáñráre bála saman dibó. ويؤت كل ذي فضل فضله. Ar hár sáhebe fodoloré Allaye fodol goríbou. Sáhebe fodol honnúa? Zibáye Allar hotá iínor uore iman ainné, Allar kitabor uore iman aníyaré amole saleh gorér manúic ibá óilde sáhebe fodol. Allar hotá iínoré manúic ókkolor hañsé bolak gorér. Allaye hoódde ki, hár sáhebe fodol ibáre ki gorá zaibó? Fodol gorá zaibó, mehérbani gorá zaibó. وإن تولوا, ehón ki hoór, zodi tuáñra fíri zor goi dé óile, Allar hotá no mani, Allar hañsé maf no sai, Allar kitabor mikká ruju no ói, mutuwajju no ói Allar mikká, tuáñra zodi ódode bafor dinna dórmor mikká zodi fíri zor goi dé óile, فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Rosule ki hoór? Mui tuáñrar uore dhooromor, bicí dhoóñr ekkán azabor din óibo dé, din yiánottún dhooromor. إلى الله مرجعكم, tuáñra beggúnottún Allar mikká fíriyaré zoó foribó. وهو على كل شيء قدير. Allah subhanahu wa ta'ala híba hár cisor uore kudrot wala, hár ekkán Allah híbaye gorí fare. Yáni Allah híbaye tuáñráre Allar mikká fírai loi zaiboi, fírai loi zaiyaré Allaye ki goríbo? Allaye ze ekkán wada diyé, háilla kiyamotor dinor wada. Tóile yián Allah híbaye gorí fare, e kiyamot, kiyamot yián Allaye gorí fare. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. Allaye hoódde, hóbordar fúni rakó, e ítara manúic ókkole ki goijjé, ítara hoóde, ítara sínare záfailor. Taáke ليستخفوا منه, Allattún luwaibólla. Allaye hoódde, ألا حين يستغشون ثيابهم. Allaye hoódde, hóbordar, fúni rakó, ze woktór mazé ítara hoororé záfa, hé woktór mazé yó يعلم ما يسرون وما يعلنون. Hítara ziín síror mazé luwaiya bábe, bétor hotá, síror hotá ziín asé, iínoré yó Allah híbaye zane. Ar ziín tará elan gorér, dhoóñr goríyar hoór, iínoré yó Allah híbaye zane. إنه عليم بذات الصدور. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba sínar hálotoré yó bála gorí zane, sínar mazé, suduror mazé ehón ki guzoredde, yíanoré yó Allah híbaye bála goríyaré zane. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وما من دابة في الأرض. Allaye hoódde zominor mazé eén honó dabba nái, dabba nái mani jandar, jandar. Zominor mazé zeto kisimor jandar asé, e eén honó jandar nái, إلا على الله رزقها. Illa e jandar híinor rizik Allar uore. Tóile Allaye zominor uore zeto kisimor jandar asé, ín beggúnoré rizik dedde híba honnúa? Allah. Ín beggúnoré rizik hábar de híba óilde Allah. Hé hotálla ki hoór Allaye? Zominor mazé eén honó uggúa dabba nái, jandar nái, e jandar híbar rizik óiye dé Allar uore. ويعلم مستقرها ومستودعها. Ar Allah híbaye bicí bála goríyaré zane, hítara hon zagar mazé jaye istikrar, hon zagar mazé tákibo, hon zagar mazé sókunot goríbo, tákibo. ومستودعها, ar hon zominor mazé manúic, jandar híbare wodiyot diya zaibo, yáni moille hon zominor mazé raká zaibo, gólai diya zaibo. Iín beggún Allah híbar elómor mazé asé. Allah híbaye bála goríyaré zane. كل في كتاب مبين. Iín hár ekkán kitabe mubinor mazé moujud asé. Allah híbaye aró Allar híbar nizor forisoder Allah híba honnúa hoói faróne? وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام. Allah híba ó zat noní, zibáye asman ókkolóre ar zominoré só dinor mazé banaiyé. Yáni ki hoitó saádde? E kitab ibá Allah híbaye lamai diyé dé, Allah híbaró torfóttu ainné dé. Yáni Allah híba honnúa, tuáñráre zibá kitab diyé, hédayotor kitab lamai diyé, wohí goijjé, e kitab híba wohí goríyaré nobir mikká kitaboré nazel goijjé dé Allah híba honnúa, ze Allaye háñt tobka asman ókkolóre ar zominoré só dinor mazé banaiyé. E Allah híbaye kitab ibá, Qurán ibá nazel goijjé diya. وكان عرشه على الماء. Ze woktór mazé arc, Allah híbar arcó fanir uore accíl. Tóile Allaye asman, zomin, iínoré só dinor mazé kiyólla banadde? Allaye wojá batar, wojá hoór. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Tuáñrár bútottún hone ahsan amol, bála amol goré, goríyaré aiyé, yíanor tuáñráre de asé imtihán, ibtila goríbolla. Allaye Súratul Mulukor mazé Allah subhanahu wa ta'ala formaiyé, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allaye hoódde aññí moot adde háyatoré banaiyí dé kiyólla hoói faróni? Tuáñrár bútottún hone ahsan amol goré, yían aññí imtihán goríbolla, ibtila goríbolla. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala aró ki hoór? ولئن قلت, zodi tuñí hoódde óile, إنكم مبعوثون من بعد الموت. Rosúloré hétab gorí ki hoór? Zodi tuñí hoódde óile, ó manúic ókkol, Rosúle ki hoór? Tuáñráre mootor baade tulá zaibou. E hotá yián zodi tuñí maincóre hoódde óile, itará ki hoó? ليقولن الذين كفروا, kafer ókkole aiyóre tará ki hoó? إن هذا إلا سحر مبين. Hóde ibá kessú noó, ekmattoro ibá óilde kúla uggúa jadu, jadu. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة. Allaye hoódde zodi e manúic iínor uottún azaboré ekkán kessú muddot foijjontolla cómer takhír gorí diya za, azab híanoré deri gorí diya za, héttor mazé tará ki hoó? ليقولن ما يحبسه. Tará hoóde ki, hoóde azaboré hone rukí raikké hotá yían hoó tará. Allaye hoódde, ألا يوم يأتيهم, hóbordar, fúni rakó. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم. Zedin Allar azab hían aibó, azab híanoré í manúic ókkolor uottú honíkka ki gorí nofaribó? Honókiye azab híanoré fírai di nofaribó. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Taráre azab híane sairó dhákottún geráo gorí loibó, ehát gorí loibó. Tará ziín estehza goijjíl, Allar ayatoré dam nóde, Allar kitab ibáre dam nóde, ei iínor azabe aiyaré taráre ki goríbo? Sairó dhákottún geráo gorí loi félaibó. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة. Allaye hoódde, aññí zodi insánoré honó rahámotor mozaré cokái, yáni honó rahám gorí, ثم نزعناها منه, fitin arekbar manúic íbattún rahámot híanoré zettór mazé kési loi félai, إنه ليئوس كفور. Hámaha manúic híine ki goré? Naummét ói kufíri goré. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته. Zettór mazé Allaye hoódde honó niyamotor moza aññí cokái, honó niyamot di manúic ókkoloré mosibotor baade. Foóila mosibot accíl, mosibot híanoré dur gorí, fitin arekbar niyamot dilé, tóile keén goré manúic íbaye, íbaye hoóde ki, ليقولن ذهب السيئات عني. Manúic íine ki hoó? Hoóde añáttun tongodostí giyé goi. Añáttun sayyiat dur ói giyé goi. إنه لفرح فخور. Manúic íine ki goré? Bicí farah goré, bicí kúci mana, ar fohóror mazé aizagói. إلا الذين صبروا. Illa ó manúic, ze manúic ókkole sobor goré, وعملوا الصالحات, sobor goríyeré amole saleh goré. أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. E manúic iínolla mogferot asé, Allaye hítararé maf gorí dibou, ar hítararé bicí dhoóñr ajor dibou. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. Ó báiyain, ayat ibáre cúndor goríyeré, gour goríyeré fúno, Allaye ki hoór nobiré. Allaye nobiré hoódde ki, فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. Saiyó tuñí cáyot, cáyot tuñí torok gorí di félaiba baás wocí ziín tuáñr torof wohí gorá giyé. Yaní baás wohíre tuñí cáyot torok gorí di félaiba saiyó. وضائق به صدرك, tuáñr sina tong ói zargói. Kiyólla? أن يقولوا, e manúic ókkole hoódde, uwá ki hoódde? لولا أنزل عليه كنز. Hoóde ibár uore uggúa, ibár uore hoóde házana, malor házana kiyá diya nóza, nazel gorá nóza. أو جاء معه ملك. Yátoba ibár fúañti honó fíricta kiyá diya nóza. E hotá iín hoódde, iín loiyaré tuáñr sina tong ói zargói, tuáñr sina tong óiyaré, cáyot tuñí tuáñr torof ziín wohí gorá giyé, baás wohíre cúçi diba saiyó. Allaye nobiré ki hoór soó báiyain. Allaye e hotá yiánor juab ki der, ki diya abar? إنما أنت نذير. Ekmattoro tuñí óilade uggúa enzar doya, dhor lagoya. والله على كل شيء وكيل. Ar Allah subhanahu wa ta'ala hár cizor uore wokil, hár cizor wokalot goróya wokil Allah íba. أم يقولون افتراه. Ki itará manúic ókkole ki hoódde? Itará manúic ókkole hotá yián hoón né ki? Kuran ibáre, kitab ibáre, Rosúle eftera goríyaré ainné dé, banaiyaré ainné dé, én hoón né ki? Zodi héen hoódde óile, قل, ai Rosúl, tuñíyo hoói do, فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. Ibár mesal 10cúa súra banaiyaré tuáñra yó ano. Zodi Rosúle Kuran ibáre banai ainné hoódde óile, وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Tóile tuáñra zodi sácca ódde óile, Allaré bad di, Allaré cúçi di, tuáñra ziínoré dhakór, ziínor hotábattára loi solór, hítararé yó ano. Zaré faro taré ano, aníyaré ibár dóilla 10cúa súra, ibár mesal ano sai. Ó báiyain, Allaye Rosúloré ki hoódde, ki hoówa badde, onorá cúndor goríyaré iínoré fúno. فإن لم يستجيبوا لكم, Allaye Rosúloré hoódde ki, zodi itará tuáñre juab di nofaredde óile, e hotá yiánor, yaáni ze 10cúa súra ainto hoór, e 10cúa súra zodi aní nofaredde óile, tóile فاعلموا, ai Rosúl, tuñí zani lo, tuñí e hotá zani lo, أنما أنزل بعلم الله, e Kuran ibá Allar elóm loiyaré nazel gorá giyé dé. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Zodi itará e kitab ibár dóilla, ibár mesal, 10cúa súra aní di nofaredde óile, tuñí e hotá zani lo de ki, فاعلموا أنما أنزل بعلم الله, e kitab ibá, e Kuran ibá Allar elóm loiyaré nazel gorá giyé dé. وأن لا إله إلا هو, Allah híba baade ar honó ilah nái, ar uggúa Allah nái. Ze Allaye Kuran ibá nazel goijjé, hé Allah híba baade ar uggúa Allah nái, ar uggúa ilah nái. فهل أنتم مسلمون؟ Ki tuáñra Allah híbar kitab ibár mazé tuáñra istislam goijjó, selendar goijjó? Ó báiyain, Allaye añáráttu sual gorédde, añáráttu sual gorédde. Ehón añára duniyair mazé háyat loiyaré así, hotá iín añára forír, Allaye añáráre hoódde hotá iín. Ó báiyain, فهل أنتم مسلمون؟ Ki tuáñra Allar kalame pak, Allar kitab, hedayotor kitab, Kuran ibár mazé tuáñra selendar óiyo, istislam goijjó? من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Allaye hoódde ze duniyar háyator erada goríbou, ar duniyar háyator zinotor erada goríbou, duniyar háyatore sár, ar duniyar háyator zinotore sár. Héen ódde óile, erada goijjé dé óile, نوف إليهم أعمالهم فيها. Hé duniyai héanor mazé hítarar amolor furafuri hítararé diya zaibou, tará ziín sár. Ziín amol gorér, iínor furafuri taráre hítarar torof diya zaibou. وهم فيها لا يبخسون. E manúic híinoré duniyai saádde hítararé, duniyar zinot saádde hítararé, hítararé duniyair mazé hom gorá nozaibou. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Ó báiyain ókkol, fúni rakó, Allaye hoódde e manúic iínolla akérotor mazé itarálla kessú notákibou. Ze maincé duniyai sár, ze maincé duniyar erada goijjé, ze maincé duniyar zinotor erada goijjé, duniyar zinotore sár, Allaye hoódde manúic iínolla akérotor mazé honó kessú notákibou, إلا النار, ooin baade, ooin baade honó kessú nái. Akérotor mazé manúic iínolla cúde bana ooin. وحبط ما صنعوا فيها. Ar tará duniyair mazé sanaat goríyaré ze ham ókkol goijjé, sanaat gorí mani Allar kitab baade tará hodún banai banai din banaiyé dé. Tará hodún kitab ókkol banaiyé dinor namor uore, tará hodún banauthi goríyaré ham goijjé dé, híin ki ói zaiboi? Híin Allaye hítarar amol híin hábto gorí felaibó. وباطل, híinore de asé, ki gorí felaibó? Borbad gorí felaibó. وباطل ما كانوا يعملون, tará ziín amol gorér, iínore Allaye batel gorí felaibó. Allar kitab baade, Allar kalame pak baade, tará hodún ziín dinor namor uore banai banaiyaré ziín hodún amol gorér, Allaye hoódde iín batel ói zaibogói, tará amol gorédde híin. Iínore Allaye hábto gorí felaibó, borbad gorí felaibó. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه. Allaye hoódde ehón ki uba zibá híbar Robor torfóttun uggúa báiyenar uore. Yáni Rosule zibá resalot loi aiccé, híba báiyenar uore. Rosulor resalotor uore. Báiyenar uore Robor torfóttun. ويتلوه شاهد منه, ar Allar torfóttun uggúa cáhed, gobát touror uore telawot gorér, yáni Jibril Amin, Jibril Amine aiyaré telawot gorér, Rosulore telawot gorí der. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. Ar yar agottún Musare kitab diya giyé dé zibá imam adde rahmot banaiyaré. Yáni imam mani yar agottún soli giyé goi dé kitab. Foila cúrur kitab, yar agor kitab. Zibá imam adde rahmot banaiyaré diya giyé Musare, hé kitab híba yó asé. أولئك يؤمنون به. E ahale kitabor manúic ókkol hítara ódode kitab híbar sáñte iman ó ainné. Hítara híbar sáñte iman ó ainné. Héen ódde óile, ومن يكفر به من الأحزاب. Ar e kitab ibáre, e kitab ibáre zetará kufuri gorí dibou, ahzab ókkolor bútottu manúic ín, ahzab ókkolor bútottun zetará Allar kitab ibáre kufuri gorí der, Allaye hoódde, فالنار موعده. Hítarar wada óiye dé, tarálloi wada gorá giyé dé kiyór? Oinor wada. Hítarar wada ki? Oin, oin. فلا تك في مرية منه. Allaye nobire hoódde tuñí yíanottún cókkor mazé nofoijjó. إنه الحق من ربك. E Qurán ibá tuáñr Robor torfóttun Qurán ibá óilde hók. ولكن أكثر الناس لا يعلمون، لا يؤمنون. Walakin akser manúic, bec manúic ókkole e Qurán hók ibár sáñte tará iman noané. Ó báiyain, Allaye ki hoódde, onorá gour goró báiyain, kessú báfa sinta goró. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. Allaye hoódde, e Allar kitab ibár uore iman noaní, tará ki gorér? Ehón Allaye hoódde ki, ومن أظلم, itattún aró boro zalem honnúa óit fare? ممن افترى على الله كذبا, ze Allar uore misá banauthi goríyaré hotá hoó. Allaye nohoóde hotá Allaye hoiyé bóli hoiyaré hoó. Rosúle nohoóde hotá Rosúle hoiyé bóli hoói hoó. Tóile ze Allar uore misá banauthi goríyaré hotá hoó, Allar kitab ibár sáñte iman noaní, Allar kitab Qurán ibár sáñte iman noaní, te hodún misá Allaye nohoóde hotá banauthi goríyaré, eftera goríyaré hoó, Allaye hoódde sobse boro zalem manúic ibá. أولئك يعرضون على ربهم. E manúic iínoré Robor sámne pec gorá zaibou. ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. Ar zetará gobá dóinna asé, sákki dóinna asé, iín ashhad, shuhada, Gobá iín honnín, zetará hár zomanar mazé Allar resalotor dawot diyé, Allar resalotor bolák goijjé, héçe Allar resalotor torof manúic ókkolóre dhaikké, é cuhada, é cuhada ókkolé gobá dibou, gobá di ki hoibóu? هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. É manúic iíne ítarar Robor uore misá hotá hoiyé, en hoiyaré gobá dibou. ألا لعنة الله على الظالمين. Allaye hoódde, hóbordar, fúni rakó, Allar laánot zalem ókkolór uore. Zalem honnín, ó báiyain, Allaye aró kúliyaré hoór zalem honnúa. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. Ze manúic ókkolé Allar sóbil Kurán ibáttún manúic ókkolóre rukér, aró Kurán ibár mazé theçá foniré talac gorér. Híte hodún banawóthir dórmo, kitab hodún banaiyáre, híin di duniyait mazé misá hotá hodún banaiyáre di, híte Allar rastattún manúic ókkolóre Allar kitab Kurán ibáttún rukér, ويبغونها عوجا, ar eçé theçá foniré talac goijjé, yáni Kurán ibá tuáñra buzí nofaribá, tuáñra zete buzí nofaribá, 14wán elóm laibóu, 15wán elóm laibóu, en hoói hoói Kurán ibáre doró gorí diyé. Allar rastattú rukér, Allar kitab ibá maincóre buzíto noder. Ó báiyain, Allaye hoódde, وهم بالآخرة هم كافرون. É manúic iín akérotor mazé manúic iín óiye dé kafer. Ó báiyain, kafer haré hoódde Allaye, añára ehón báfa sinta gorí. Añára zodi kessú báfa sinta gorídde óile notija niyalai fariyúm. Allar torfóttun zibá kitab aáigiyé goi, báiyena aáigiyé goi, resalot, Allar siñçí, é Kurán ibá añárar sámne asé báiyain, añárar góre góre asé, añárar mosjid ókkolor mazé asé. É Kurán ibár añárar hañsé honó boyan asé né? Boyan ar hodún kitab, ziín Allaye nóho. Ziín Allaye nóho, héndilla hodún hotábattára loiyaré añára solir, lekin Allar kitab fore, كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Allar kitab íbaré añára fit fissá félai raikki, goiyá ke nozane fán. Etteba kiyór? واتبعوا ما تتلو الشياطين. Cóitane ziín telawot goijjé híinor ettebar mazé aigiyé goi. Ó báiyain, aijja ze kitabor mutaallek, ze kitabor mutaallek Allah subhanahu wa taala bar bar Allaye tahdid der, tuáñra é kitab ibár moto tuáñra uggúa sura aní nofaribá. Allaye hoódde iyór mazé 10wá sura aní nofaribá, ibár mesal. Héndilla Allaye aróggua ayator mazé ki hoór, قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoói do, tuáñra jin adde insán dinú jomaat zodi milódde óile, miliyaré e Kurán ibár moto, ibár dhoilla uggúa kitab zodi aníbolla soódde óile, tuáñra honó halotor mazé aní nofaribá. Zodiyó tuáñra baaz baazor muawwen, modotgar bonódde óileyo, ezzon arezzonoré modot goríyareyó, tuáñra kitab ibár dhoilla honó halotor mazé kitab aní nofaribá. Allaye challenge di félaiyé. Ó báiyain, zodi Allaye ze ekkán challenge der, tahdid der, yíanor mazé añára Allar kitab ibár fúañti ar uggúa kitaboré milai loidde óile tóile keén óibo? Allaye to hotá hoói di félaiyé, tuáñra zodi فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا, ageyó nofaró, sámner zindegir mazé yó tuáñra kitab ibár dhoilla ar uggúa kitab hargis honó halotor mazé aní nofaribá. Zodi nofaródde óile, فاتقوا النار, oinoré dhooró, التي وقودها الناس والحجارة, ze oinoré zala giyé dé manúic loi, fattór loi, hijara loi, manúic loi, fattór loi zala giyé. E oin híanoré dhooró. Oin hían hallá toiyar gorá giyé dé. أعدت للكافرين. Allar kalame pak, Allar kitab ibáre zetará kufuri gorí diyé, hítarallá toiyar gorá giyé dé oin. Hé hotálla, ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala Allar hotá iín buzí loi, añárar kolobor eslah gorí, Allar hotá iínoré koumor hañsé bolak goríbolla Allaye añáráre toufik douk, táke koume yó Allar hotá iín zani loi, buzí loi, nizor kolobor eslah gorí Allar rozamondi hásil gorí fare fán. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.